Thawj neeb thawj qhua cov vaj leej thawj tub, niam poj saub txiv yawm suab mus rau vaj leej txiv, mus rau cov qub nom qub tswv, qub vaj qub hwv, txiv yaj xyoob lwj, niam ntawv mus rau txiv yawg hlob niam Vaj Pov, mus rau cov thawj neeg, thawj nom thawj tswv, mus rau cov tub tawg tub ntse tau nruam sim mus nrog peb niam txiv poj yawm lawv nyob rau 12 xeem neeg roj ntsha txiv xeej, rau niam txiv vaj leej txiv, txiv Vaj Nyob Lug, Vaj Xeem Tais, Vaj Yim Leej, Vaj Xeem Zeej, mus rau cov tub thawj leej tub nto cuam, vaj leej thawj, tub heev zeej ntxhais heev sawv, tub muaj txuj ntxhais muaj ci. Nej sawv daws nqa kuab nqa tshuaj los tsis poj niam me nyuam poj lag tub se, nej los cais kev phem kev tsis zoo. Nej yuav los nrog nthuav kaum tooj nrog pov kaum hlau los nrog puag. Hnub no mus kuv noob neej noob siv ua rooj nqaij rooj mov no los txais tos nej cov ua niam ua txiv, nej los nrog kuv tsim mob tsim zaj los pab kuv nqus mob nqus taug, kuv tus me nyuam ntxhais nej tus no tau mob tau ntsaj, kuv tau hu nej sawv daws fiv khub qaib, fiv taum paj taum hwv, fiv ncuav nplej ncuav nplaum rooj nqaij rooj no dej caws. Hnub no nej sawv daws los noj na, muaj dej qab dej qaub, muaj dej, muaj tswm ciab paj ntoo, muaj taum paj taum hwv, muaj rooj nqaij rooj no los rau nej sawv daws noj sawv daws haus, sawv daws yuav los koom nqaij koom no sib cog noj sib cog haus. Kuv cov me tub me nyuam neeb, thawj neeb thawj qhua, txwv zeej txwv koob, neeb pog neeb yawg, neeb niam neeb txiv, neeb tub neeb ki, neeb tub neeb ntxhais, neeb tij neeb nkawm, neeb kwv neeb tij. Kuv cov dab vaj dab tsev xwm kab los yej txhiaj me tes xeeb dab niam dab txiv dab pog dab yawg, caj lab ces ncaus poj yawm txwv zeej txwv koob, cov kuv tau hu tau hais tau txheeb tau hu, nej yeej meem los nrog noj. Cov kwv cov tij cov sawv daws tau los muaj lub siab dawb siab zoo los nrog pov nrog puag nrog saib nrog xyua, ua kaum tooj thaiv kaum hlau los nrog nti, kuv hu txog lawm yeej meem nqis dib daws los na. Cov tus siab dawb siab zoo, tus siab dawb siab zoo kuv tsuas txheeb tus ntawd los noj los haus xwb na, tsis hais neeg tsis hais dab tsis hais cov dab ua nom ua tswv tsis hais cov qub neeg uas lub neej ua nom ua tswv ua vaj ua hwv, tus siab tsis zoo tsis hlub me nyuam Hmoob rov taw tuam ntuj, tus no kuv tsis txheeb tsis hu tsis teev tsis tiam na, kuv tsuas txheeb tsuas hu tsuas teev tsuas tiam tus neeg dawb neeg zoo, siab dawb siab zoo, txawm ua neej nyob los siab dawb mus rau niam txiv pem ntuj lawm los siab zoo, los nco ntsoov los nrog pov nrog puag los nrog hlub me nyuam Hmoob noob neej, kuv tsuas txheeb tsuas hu tsuas teev tsuas tiam tus no. Mas kuv tsis teev rau nraum rooj nraum ntsa, kuv tsis hu rau nraum rooj nraum ntsa, kuv yog me tub me nyuam Hmoob noob neej noob sim mas kuv yuav los teev los hu me nyuam poj lag tub se noj qab mus haus huv noj dawb mus haus zoo, nej yuav los nrog sam kuab sam tshuaj, nej los noj yuav los nqa kuab nqa tshuaj los sam rau kuv cov zaub cov mov no, nej noj tag kom kuv cov me tub me nyuam poj lag tub se noj kom tau kuab tau tshuaj cawm ntuj duab cev neej xeeb, kom noj nqaij nyob nqaij toog thav laus, kom tsis muaj mob muaj nkeeg, tsis muaj tiab xeeb tiab laus. Niam thiab txiv Vaj Leej Thawj, cov tub ntaus cuam thiab niam thiab txiv, niam no Vaj Leej Txiv, txiv Yawm Suab niam poj Saub niam pog Ntaub txiv yawg ntawd, mus rau nej cov yawg txiv yawg Txoov Dav, mus rau cov txiv Tuam Meem Huab Tswv Nkauj Dub Yawm Doog, Tuam Txheeb Foob Lwm Txheeb Foob lauj, mus rau niam thiab txiv, txiv Yaj Soob Lwj niam ntawd thiab nej sawv daws, cov niam cov txiv cov pog cov yawg, qis dib daws kav tsij los noj los haus na, thaum paj thaum hwv ncuav nplej ncuav nplaum thiab txheeb txog rau kuv niam txiv Tuam Txoov Kab Yeeb lauj, Vaj Kab Yeeb Thoob Tswb os, qis dib daws los na, kuv hu nej sawv daws, kuv fiv nej sawv daws, muaj ncuav nplej ncuav nplaum thaum paj thaum hwv. Niam txiv Tuam Txoov Kab Yeeb Thoob Tswb, niam txiv Tuam Txoov Kab Yeeb Nyaj Nyas, yaj los leej li los ceeb xwm fab xwm kum Kab Yeeb los, yaj los leej li los ceeb xwm fab xwm kum Nyaj Nyas Kab Yeeb lauj, los nqis los noj na, los noj los haus, muaj ib khub qaib ntawm no, ua rooj nqaij rooj no, muaj dej qab dej qaub, muaj ncuav nplej ncuav nplaum, thaum paj thaum hwv, los nrog noj nrog haus, txawm tshuav leej twg tus twg cov tub txawg tub ntse siab dawb siab zoo niam txiv pem ntuj cov tub txawg tub ntse, tus twg kuv ho hu tsis thij los kuv teev txhua tiam txhua lawm, nqis dib daws los tsis txhob tu siab. Kuv tsis teev tus dab phem tus neeg phem xwb na, tus noob neej noob sim zoo, tus qub neeg qub nom qub tswv, cov tub txawg tub ntse, cov pem ntuj cov siab dawb siab zoo, kuv teev kuv tiam txawm hu tsis txhua los nqis dib daws los noj. los ua los koom los txhawb kuv txoj koob txoj moo, kev ua nom ua tswv, los txhawb cuaj hauv kuab yim hauv tshuaj, txhawb plig qoob plig loo, txhawb kuv nroj ntsa txwv feej, niam txiv poj yawm txwv zeej txwv koob kom sawv ntseg, sawv tsis qaij zaum tsis, sawv kom tsis qaij tsis qaug nawb nej sawv daws. Kav tsij nqis dib daws, nim no kuv niam txiv Vaj Kab Yeeb thoob tswb, Tuam Thoob Kab Yeeb os, Nyaj Nyas Kab Yeeb os, kav tsij nqis dib daws los mus neb niam txiv Kab Yeeb na. Kuv tsis teev nej rau nraum rooj, kuv tsis tiam nej rau nraum ntsa, kuv yuav teev nej rau hauv vaj hauv tsev. Hnub no yuav los nrog txhawb kuv los nrog pov nrog puag nawb. Kav tsij nqis los mus noj los mus haus, tsis txhob tu siab tu sau, noj txhij haus txhua ces kuv yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv yaj khaum ceeb khaum rau nej sib faib yuav. Nws kuv niam kuv txiv poj yawm txiv zeej txiv koob roj ntsag txiv feej, nim no muaj sav txheej cob rau nej. Nej noj txhij haus txhua ces kuv yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej coj mus siv, coj mus sam kuab sam tshuaj sam hwb huab hwb chim saj, kuab sam tshuaj sam hwb huab hwb chim rau nej sawv daws. Nej sawv daws los noj txhij haus txhua lawm mas sawv daws yuav los lees nyiaj lees txiaj, nqis dib daws los nej los av tas los mas. Dej koom cawv los koom paj taus paj taus hwv los koom qaib koom noog koom nqaij koom hno tag. Nqis txhij nqis txhua lawm mas yuav los, nim no lees cov nyiaj no a. Cov no yog nyiaj yaj khaum ceeb khaum thiab sav txheej thiab cov com txheej na, ntawv yeej ntxwv ceeb ntxwv com txheej, nej los noj kom txhij kom txhua. Nej no yeej koob yeej hluas los pov los puag na, kuv cov niam cov txiv cov pog cov yawg. Hnub no nej los zaum txhij zaum txhua los noj txhij noj txhua lawm. Noj txhua koj nchuav mas. Luag ntxhi luag ntxhi zoo siab zoo plawv yuav los nyob saum no yuav los noj kom txhij kom txhua lawm. Noj txhij noj txhua lawm ces sawv daws noj rau, ces yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau nej lawm. Niam thiab txiv ho txiv tais pes ceeb li lis thais thoob theeb tuam tswb tshoj lwm tswb feeb tuam tshoj tis lwm tshoj theeb. Txiv Siv Yis ntu neeb Hmoob tus cawm seej thiab niam Paj Ntaub, hnub no kuv lees paub lees pom hais tias koj yog kuv leej niam leej txiv kuv tus tswv yuav los txhawb rau kuv rau lub tsev pem tsev no txoj kev txawj kev ntse, txoj kev ua neej rau lub neej yav tom ntej lub qua ntuj tshiab kees pem tsev tshiab no. Koj coj cov thawj lees tub ntaus cuav, koj cov tub txawg tub ntse los noj los haus na, txhua tus twg kuv ho theeb tsis txhij hu tsis txhua los yog tus neeg siab dawb siab zoo, yeej meem coj los kom txhij hu los kom txhua, los noj yuav los nrog pov, haus yuav los nrog puag. Dhau li qhov ntawd mus koj yuav los nrog thaiv na, lub ntuj lub hav teb lam lawm, ntuj tag teb kawg lawm na, yuav muaj tsov muaj rog, yuav muaj cov nyuj sim kees qub qauv laug, vaj ciab zib thav plaub mag, kev phem kev tsis zoo, muaj ntau tsav ntau yam kab mob kev phem kev tuag aws, kev mob kev ntsaj mus rau lub nyuj sim kees qub mas koj yuav los nrog thaiv na. Niam thiab txiv Siv Yis ntuj neeb niam Paj Ntaub ntawm qaum ntuj cov thawj neeb thawj qhua me nyuam tub thawj lees tub ntaus cuam, vaj leej thawj tub ntaus cuam na, mus rau cov niam cov txiv pem ntuj ub, vaj leej txiv, niam poj Saub txiv yawm Suab, niam pog Ntaub txiv yawg ntawd, peb niam pog poj qaib, nej cov no kuv yog nej me tub me nyuam na. Lub ntuj yuav hav teb yuav lam, lub ntuj yuav tag teb kawg, yuav muaj vij phem vij tsis zoo, yuav cuam cuaj tsav mob yuav los aiv rau noob neej noob sim, tus neeg phem yuav los sau tus neeg tsis zoo tsis ncaj tsis ncees tsis dawb tsis huv, qhib kab qhib kev rau nej los sau, tsis hais dab tsis hais neej, tus phem tus tsis zoo thiab tsis ncaj tsis ncees liaj meem los sau. Tiam sis peb cov me nyuam Hmoob ntsuag uas muaj tswm ciab paj ntoo nco ntsoov teev nco ntsoov tiav rooj nqaij rooj hno rau hauv vaj hauv tsev, nco ntsoov muaj tswm ciab paj ntoo hu nej, thiab meem los nrog pov nrog puag nrog tsa lub muag zaj los tso kab tso kws los nrog saib nrog xyuas na. Niam thiab txiv Siv Yis ntuj neeb mus rau kuv vaj leej txiv, txiv yawm Suab niam pog Saub nej sawv daws mus rau vaj leej thawj cov tub ntaus cuav mus rau niam thiab txiv, txiv tuam meem huab tsw nkauj dub yawm roog, tuam theeb foob lwm thawj foob thiab plaub tug tsoom tuj plaub tug tsoom vaj xob plaub tug tsoom teb plaub tug tsoom vaj zaj txiv tswv zaj tij laug Tsu Lis mus rau cov me nyuam thawj lees tub ntaus cuam vaj leej thawj cov heev zaab heev sawv cov uas nrog txhawb lub siab dawb siab zoo tsis hais tus nom tus tswv mus rau nruab yeeb saum yaj tus siab dawb siab zoo txhawb me nyuam Hmoob noob neej noob ntsuag lub keeb tiam zim txwv tshiab ziag no mus rau nrog txhawb kuv leej txiv Siv Yis, Keeb tiam yawm txwv no mas kom sawv nto sawv ntseg tsis qaij tsis qaug nqaij toog txhav laug nqaij zeb txhav tsua. Mas nej yuav los nrog noj nrog haus, kuv tuag teev kuv siab dawb siab zoo txhawb me nyuam Hmoob keeb tiam yawm txwv xwb mas hnub no mus nej yuav los nrog pov nrog puag mos txwv tooj mos txwv laus lub ntuj hluav teb lam teb yuav ua rog, yuav muaj nplaim taws tooj nplaim taws hlau yuav cig, qab ntuj hauv ntuj tuaj nej yuav los nrog thaiv nrog rau nrog pov nrog puag dab tus siab dawb siab zoo. Hawm fim kuv hlub kuv lawm mas kuv hu lub ntuj pov tus twg mas yuav pov tus ntawd, tus twg siab tsis zoo plawv tsis ncaj mas yog kuv tau hais lus phem rau mas kom phem mus. Yog kuv tau tu siab rau tus twg kuv tau hais lus tsis zoo no mas kom puas mus, mas kom lub ntiaj teb no tus neeg phem mas kom tsis pub muaj, tus dab phem tsis pub kom muaj, lub qhua ntuj tshiab kom tsuas muaj zoo, tsuas muaj kaj muaj huv dab niam thiab txiv os, Vaj Leej txiv, niam Poj Saub, txiv Yawm Suab os. Nej noj txhij haus txhua mus rau kuv cov niam cov txiv dab, nej los lees ntawv na, cov no yog 80 lub yaj khaum ceeb khaum, xav txheej yog tsib tob, ntawd yog nim no 20, 50, ntawd yog 80 los 20 cov los 20 cov, ntawd ho yaj khaum ceeb khaum yog 80 lub ho, cov xav txheej no yog kuv txog txiaj ntaus thwj tib si na, rau nej coj mus ua nyiaj dollar siv na cov no na. Cov com txheej no yog tiaj npib tiaj hob, cov no yog nyiaj choj coj mus rau nej siv, tsav nej cov hwj huam hwj chim kom muaj sia muaj zog, thawb me nyuam Hmoob txiv Siv Yis Ntuj Neeb thiab peb niam ntawm qaum ntuj Paj Ntaub cov paj leej thawj me nyuam neeb, cov tub tawg tub ntse kav lub ntiaj teb keeb tiam tshiab no na. Nej los cov no yog cawv tshuaj, cov no neb qab zib, cov no yog paj npleg paj npoo khaub noom, cov no yog taum paj taum hwv, cov no kua taum paj, mov, ib khub qaib, ncuav no na, ncuav nplej ncuav nplaum, yog cuaj lub, qhov no yog pawg nyob sab pem no na. Mas zaum no yuav muab cov nyiaj txiag cab ntawv no cob rau nej os, kuv tib npag huam rau nej mam sib cog sib faib lawm. Mas txiv Siv Yis Ntuj Neeb, koj cov thawj neeb thawj qhua, koj yog tus tswv lawm koj mam muab faib rau cov me nyuam, koj mam muab sam rau cov me nyuam mus rau kuv tej niam tej txiv tej pog tej yawg roj ntsha txiv xeej los muab rau nej sib cog faib sib cog yuav dawb. Zaum no sawv daws yuav koom tes koom taw koom siab koom plawg, yuav sib cog kho lub qhua ntuj tshiab, yuav los sib cog kho lub hwj huam hwj chim txoj koob txoj hmoo, yuav los sib cog thawb sib cog nqa dawb. Cov niam cov txiv cov pog cov yawg, cov nce dab nce qhua nawb, los nrog noj nrog haus, nrog pov nrog puag nrog saib nrog xyuas nawb. Cav plawg kub koj tes koj. Mim muab npas lub hnab tsaj tshem yuav hlawv ntawd. Koj, neb koj ces paug pem cov koj tas. Kuv yuav muab cov nyiaj txiag cab ntawv no rau nej lawm. Niam thiab txiv os, pog thiab yawg, txiv pog yawg, roj ntsha txiv xeej 12 tsoom neeg, rau kuv cov niam cov txiv cov pog cov yawg, poj niam txiv, niam poj Saub txiv yawg Suab, nej sawv daws os. Cov niam cov txiv, sib faib yuav, koob txas no koj thiaj pom mas. Sawv daws yuav los sib faib yuav nqaij. Ub, yuav ua koj ces paug pem koj tas lawm. Cov tus neeg. Pais dab laug mas tuaj. Kuv tes na.